herzlich willkommen zu einer nächsten Runde Dark Souls 3. Viel Spaß beim Zuschauen. Es is e bissje eklig, ne? Kann ma hier rein? Warum net? Ich will hier rein. Das is wieder was, der spielt jetzt, ne? Was? Was is denn das für e Vieh? Das is e Aff oder was? Ach, mit zwo Schläge weg, ne? Aber es is schon so Aff, ne? Oder? Das is doch Aff. Wo kommt denn der do her? Wow, was geht denn jetzt ab? Bring mo weg. Ach, grad als ich druff gedrickt hab für Schlabbertrank. Gibt's bestimmt was. Sonst würd der net mitte in de Pampa stehe, oder? Oh, ah ja, es gibt was. Laaft der weg? Ja. Hab ich gut gemacht. Eigentlich wollt, nee, bleib fort. Der haut aber schon rin, du, ne? Das muss ma ja schon sahn. Der hat e besser Schwinger druff, du. Oh, der Tritt war gut von em, ne? Hat er gut gemacht, doch, muss ma sahn. Ham ja en Kohle kriet für de Schmied. Vielleicht kann er dann endlich mo kleine Titanscherbe zu große zusammebaue. Werd ja wohl net so schwer sin. E bissje Feier gemacht, kleine Titanscheibe rin, zwee Stick, 10 Stick, wie viel auch immer. Dann, keine Ahnung, wie das beim Schmiede heißt, dass irgendwie Falte is. Jedenfalls dann so e bissje druffgehau und noch emol ins Feier und dann e paar Mo und dann muss das doch klappe. So, renn e bissje do, dass du do. Ah ja, do hammer se doch, die Seele. Und do steht er ach rum. Der Säbelmeister. Ruh dich doch net immer so aus. Ja, der hat langes Schwert, hoscht's gemerkt? Noch e Schwinger, komm. Stell dich doch jetzt net so dran. Du wersch doch emol schlan kenne. Geborstener roter Augapfel. Das war schon e bissje eklig, oder? Wer will denn sowas und wer trägt denn sowas mit sich rum? Do laaft doch dann der ganze Glibber vom Auge raus, oder net? Doch e Schweinerei gibt das doch. War vorbei, ne? Hoscht du gemerkt? Hallo, das sin mei Seele, die geht dich gar nix an. Noch so roter Augapfel. Eieiei. Ja gut, zwee Stick. Jo, wann de dritte, dann werd's langsam komisch. Ich mein, der is jetzt net schwer zu besiege, ne? Der sin vier Schläg gewes, fort is er. Aber wenn der sich mol in eine verzeckt hat, da is der schon eklig. Muss ma sahn, wie's is. Kann der renne? Nee. Ach, is e Krampf. Is einfach e Krampf. So, und jetzt, wo is das Vieh, das mir do die ganze Zeit nolaaft? Der hat ach so e bissje Probleme, ne? Ich han hier manchmal das Problem, dass ich net weiß, ob ich nah genug bin, um den zu treffe. Das Problem hab ich jo e bissje, das Problem scheint der ach zu han. Alter, ich war doch gar net bei dir. Was laafsch du mir jetzt wieder hinnerher? Ich han überhaupt nix gemacht. So, komm, renn e bissje. Vielleicht bleibt der schön do unne. Ach, du Freakfight. Ja, nee, ich kann dich jetzt net brauche. Ach, das is wieder, ach, es is doch net normal. Wie is denn das Vieh jetzt? Is er do, ach, is er do feschtgeklemmt oder was, hä? Ah, aber net feschtgeklemmt genug. Was sin das dann do für Toteköpf? Bleiwen fort. Kann er do net gebrauche. Komm, spring weg. Ja, sehr schön. So kriegen mer ne. Oh, ja. Werd ja als ekliger. Nix, bleib schön uff der anner Seit. Und du dich schön inklemme. Der kennt ja ach auße rumgehe, ne? Aber do is er dann ach zu bleed devor. Ach, ich han ja uff Springe gedrickt, aber er is einfach net gesprungen. Das is immer e Krampf bei dem Spiel. Komm, bleib weg mit deine Toteköpf. Hat er was falle geloss? Och. Der hätt doch jetzt kenne was falle losse, oder? So, ey, so Schälche is schon mol aus. Ich glaub, drei Stick han se gesagt, gibt's, hä? Geht jetzt der obe de Hochofe ach aus oder geht der jetzt an? Misst doch ausgehe, jo. Tut ach ganz schön Feinstaub in die Luft blose, ne? Ah, jetzt geht do Flämmche an. Energieerhaltungssatz, ne? Is das so e roter Augapfel, den ich kriet han? Das kennt doch sin, ne? Uah. Zappelt ganz schön do rum, ne? Uah, der greift hier noch no mir. Was ein Dunscht, ey. Wie er do noch so e bissje de Arm rausstreckt. Do bin ich, do bin ich. Ja, jo. Jetzt sollt ich vielleicht mol Belastbarkeit hochpacke. Reicht das schon, um unner die 70 Prozent zu komme? Ja, schwätz jetzt net. 69,6. Mal gucke. Ja, do springt der gleich schon ganz annerscht, das muss mer schon sahn. Is er gar nimmi so schwerfällig wie die ganze Zeit. Ach ja, das is gleich ganz anner Gefühl wieder. Du hupst wie so junger Gott. Wie so e Häsche. Ach, es is wirklich, es is e ganz anneres Spiel, wenn der so richtig hupse kann. Das muss mer echt sage. Das is schon sagenhaft. Das war zu kurz gesprungen, ne? Das kenn ich. Das Problem han ich aach als. Och, 2500. Eigentlich kennt mer öfters zu dem gehe, ne? Also schlecht is das net. Un noch so e Augapfel. Wie viel Augäpfel hot dann der? Do war doch noch eener. Wo is dann der dritte anne? Hot der so wie die Leit am Samstag do de Abgang gemacht? Ah jo, do unne hupst der rum. Ja, do kann er lang hupse. Gibt's do was umsunscht oder was? Guck der mo die Schneckepracht do an. Wo der das Schwert hält, ich weeß net. Das normal kann das doch net sin. So, ja, do is jetzt das Türche uff. Gibt's jetzt bestimmt aa nimmo was umsunscht. Wahrscheinlich Schlee. Oh, do sin wieder so paar, die bete. Du, die den do ne anbete, hä? Gut, wenn ich jetzt natürlich unne lang gang wär, ne, do wär er mer wieder von owwe uff de Deckel gesprungen, han ich wieder Glick gehat. Is noch so e Aff, ne? Es is einfach, weescht, wenn ich jetzt wieder gradaus gang wär, do wär er mer wieder scheen in die Seite rin gehupst. Wer zieht dene dann do die ganze Zeit was ab? Ah, is egal, solang ich die Seele krie, soll mir's recht sin. Gut, dass do jetzt direkt wieder so Bonfire kommt, glaab ich jetzt net, aber ich mein, beschwere würd ich mich natürlich aach wieder net. Ah, do, doch, doch, ne, do, ja, do is eens. Ich find's zwar e bissje komisch, weil do uff de anner Seit war erscht eens, aber ich nemm's mit, ne, ich will mich jetzt net beschwere. Un dann gehn mer zuerscht mo do riwwer zum Schmied. Dem gewwe mer mo die weiße Kohle. Freit der sich bestimmt, un dann macht er mir aus 10 kleene Titanscherbe e groß. Ja, was kenne mer do mit mache? Ja, was kenne mer do mit mache? Komm, verzähl, was ich do mit mache kann. Ich war noch nie an Büchern, ja. Lach net so dreckig, kann ich denn do jetzt mache? Manchmo hockt se, manchmo steht se. Gut, ich kann das schon verstehe, die ganze Zeit sich die Bää in de Bauch zu stehe. Hätt ich aach kee Bock druff. Vielleicht geht die dort hoch un werre dann von do owwe dene umgebrungen. Dann loss ich die einfach mo do hochlatsche. Ja, ja, doch, sieht gut aus. Soll grad, ja, grad do ruff. Grad do ruff. So kennt er eich eier Schlee abhole. Wie er do owwe rumzappelt. Ja, dass dene unne do, jo, dene do unne is das jo egal, dass ich do dene ihr Gott, den se anbete, kaputt schlan. Mir renne einfach mo do hoch, do geht's 100 Pro zum Endgegner. Hundertprozentig geht's do zum Endgegner. Ne, jetzt is rum mit Stecherei. Jetzt bleibst du do mo scheen fort. Das sieht net gut aus, Leute. Do gibt's wieder uff die Ohre. Is das do der ewige Kampf der Verdammten oder was? Boah. Hat schon e bees Schwert in der Hand, ne? So, zweemol de gleiche. Jetzt guckt der gleich mich an. Wart mol, jetzt dreht er so de Kopp, dann guckt er bees. Ajo. De gute Blick sieht mer jetzt net, weil de Hut verdeckt, ne? Aber kommt jetzt Blitz aus seinem Schwert. Oder is das nur so Drohgebärde? So no dem Motto, du bist de Nächste. Ach jo. Als würd eener net reiche. Schlabbertrank, komm, hopp, spring. Schlabbertrank, komm, spring, spring, spring. Immer schön springe. Dann renne mer mo do hoch. Springe, was, ach, was versteht der dann an Springe net? Ja gut, wenn die sich gegenseitig uffspieße, han ich weniger Arbeit, ne? So muss mer das halt sehe. Gut, der wär schon mo fort. Jetzt kommt wahrscheinlich noch eener, weil das war e bissje zu leicht. Ah, natürlich. Ich hasse das, wenn ich recht han. Ich hasse das, wenn ich recht han. Guck der das mo an. Was gibt denn das, wenn's fertig is? So Blutmonster oder was? Ja, es is schon gemein, ne? Du denkst dann, ah ja, hopp, oh, den hasch gepackt un dann kommt do Ghost Rider. Ajo. Ajo. Ja, schön. Blutmonster. Ach, was han ich do Luscht druff. Ach, komm, bleib fort. Brauchsch mir net nolaafe. Komm, spring weg, spring weg. Kannsch du bissje weglaafe vielleicht? Grad so bissje, dass du so e Flakönche nemme kannsch. Danke. Ach, das is aber gemein, ey. Mit seine komische Feuerdinger, du. Komm, spring weg, spring weg. Ach, komm, spring, spring, spring. Noch e bissje, komm. Komm, schneller. Trink, trink, komm, hopp, hopp, fort. Fort, fort, fort. Komm. Ja. Das hosche devon. Im First Try. So sieht's nämlich aus. Ah, ich bin jetzt schon richtig stolz uff mich, das muss ich echt sagen. Ich bin jetzt richtig, richtig stolz uff mich. Ohne Scheiß. Was is das? Was sin das für kleine Viecher? Ah, das sin Toteköpp. Das is doch mol net schlecht, oder? Das is doch ganz geil. So, ne, mit den Hütcher, so bissel Glut in de Aue. Ah, das is schon geil. Doch, das gefällt mir. Das heißt, an der Stell... Oh, ach, langsam wird's aber ach eng. Ach, was muss die ja immer so viel schwätze? Irgendwann hol ich die noch umgeknüppelt, ey. Das sieht schon so einladend aus, ne? So runner in die Gruft. Spring doch bitte, spring doch einfach. Zack, zack. Die han natürlich ach wenig Muskelmasse, mit dene se jetzt zuschlage kennte, ne? Ja, der sieht ach net, wo er anneschlägt. Das kann ja ach nix gewwe. Der braucht ach 30.000 Johr, bis der mo zuschlägt, ne? Ach, un wieder. Ach komm, so dumm kann mer doch net sin, oder? Do is doch so Skelettgehump. Was is denn das? Do is das noch so e Stick von de... Das is doch noch so e Stick von de Wirbelsäul, oder? Was geht mit der ab? Alter, wie die do rumhupst. Will die zurück zum Rest vom Körper, oder was? Ach, doch so duschter do. Was is denn jetzt? Kommt do s Knochebällche runnergefall? Wie oft hat das Ding vor, do zu komme? Is das jetzt so Never-Ending Story oder was? Mir mache dir jetzt alles kaputt. Tonscherbe solle Glick bringe. Spring, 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 schneller. Ah, ich tu mich als tiefer in die Scheiße reite. Ich hatt irgendwie die Hoffnung, dass do jetzt demnächst so dummes Bonfire kommt. Verdammt die Scheiße. Ach, un Ratte sin do ach, ey. Nee. Hey, Sackgass. Ach. Wie soll ich denn die Seele jemals wieder krieche? Mit was hat der jetzt bitte geblockt? Mit der linker Ripp oder was? Geht mit dem ab? Das is doch bestimmt e Kolleg von mir, oder? Ja. Warum dann? Wer will dann do unne bleibe? Hopp, alles klar. So mache mer's. Hast du noch was für mich? Ach nee, nur dumme Wiederholunge. So, von do owwe kommt gleich de Indiana Jones Ball runnergefloh. Komm, spring beiseit. Ach, fick dich doch, ey. So. Die Hypothek von der Seele wär weg. Kame do jetzt net so paar Dumme, die irgendwie so Rotz geworf han? Du, der Terminator-Verschnitt, du. Ich han zwar net dran gedacht, aber ich han Glick gehat. Un e groß Titanscherb, die kann ich gebrauchen. Nein! Wo kommt denn der her? Wie sieht denn der mich überhaupt? Der hat doch überhaupt gar kee Kopp. Un mit was hat er denn jetzt schon wieder geblockt, ey? Ich hab doch das scheiß Flakon getrunk, ey. Dass der ach immer 30.000 Johr braucht, bis er do mol Schluck draus getrunk hat, ey. In der Zeit, wo der e Schluck aus dem Flakon nimmt, han annere Leit e ganz Schnapsflasch getrunk. Ach, do kennt ich mich ufrege. Von morgens frieh bis owends spät. So, jetzt gucke mer mol, wie mer do hinne weiterkomme. Ach, jo. Geh mer doch net immer so uf de Schlembembel mit dem Scheiß, do. Bleibt der jetzt eigentlich leie oder steiht der wieder uf? Ich weeß net. Manchmol steie se wieder uf, manchmol bleibe se leie. Wie se wolle, wie se wolle. Komm, spring weg. Spring doch weg. Tu dich doch net immer so ausruhe. Es is einfach so grauenvoll. Ich meen, kleine Titanscherbe hagelt's do ohne Enn, ne? Aber, also wenn's jetzt wenigstens große wäre, wenn's do e Abkürzung gäb und wenn's do verdammt noch mol e Bonfire gäb, wenn's do einfach nur irgendwas gäb, was mer gebrauche kennt. Geb em ganz schnell eener, bevor er was werfe kann. So han ich mir das gedacht. Genau so han ich mir das gedacht. Komm, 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 komm. Ach, was is dann jetzt? Han er das alleweil gesieh, wie er do an der Eck hänge geblieb is, der Trottel? Den kann ich nix heiße, den Bub. Ich glaub, das reicht für heut, sonst mach ich noch was kaputt. Also, ach, do kann ich schon verstehe, wenn dann manchmol Leut ihre Controller uf de Bode oder gege die Wand schmeiße, ne? Das war's für heute. Wenn ihr Spaß hattet, wenn es euch gefallen hat, dann abonniert bitte meinen Kanal und ich hoffe, ihr schaltet auch wieder beim nächsten Mal ein. Bis dann, ciao.